Mga kasangkayan, yana nga pangurason aton kaupod an MSWDO sa bungto san Catarman. Ngan, siyempre, maaram kuna kita sin panhimulatag tikang sa kanya. Maupay nga kulop, ma'am. Ngan sayo sa aton pagtutukibon an Walang Gutom Program nga implemented dinhi sa bungto san Catarman. Ngan, siyempre, diri maiwasan an magkadulain nga mga issues and concern nga ipapaabot ngadi sa aton page. Ngan sayo sito yana an tatagan sin pagklaro sa aton MSWDO, si Ma'am Ermina Ontimari de Lorino. Ma'am, nano ini siya nga Walang Gutom Program? Okay, walang gutom, waray magugutom. Balitaw, so, pagklaro la sini nga programa sa naton gobyerno, this is a national program under the administration of President Marcos. So, being handled and managed by the DSWD, National and Regional Office. So, meaning, diri iton tikang sa aton, diri sa barangay, diri sa munisipyo, diri. Tikang an lista sa national office. So, an basis an listahan sa DSWD, an ira survey sa 2015 to 2017. So, may ito nasasabi nga National Housing Targeting System. So, mao ito nagwa doon nga mga reklamo tungod sito nga mga panahon, bagaw pa kon may naiapi nga kapitan or secretary, sito nga mga panahon, di pa siya secretary, di pa la siya kapitan. So, waray kit angay didi sa ato nga bahin sa munisipyo, sa barangay, waray kit angay ikalisang siton kay diri man iton tikang sa aton nga mga lista. Ginlulusad la iton ngadi sa amon, sa mga bungto, kami la na-assist sa DSWD para sa redemption, so sa nilang redemption. So, an balor san goods nga ginre-receive sa mga beneficiaries na kantidad iton 3,000 pesos. So, iba-iba iton nga goods nga nare-receive. May iton bugas, may manok, may utanon, may mga ingredients. So, mao iton an aton Walang Gutom Program. So, sa Catarman, sa yana nga 2026, yaon kit 1,527 na nga beneficiaries. Tikang sa 2024, kay nag-start ini 2024, mala August 2024, dito la una sa 200 plus, so nagtikadamo. Yana gud kadamo na. So, yaon kit yana 1,527. Maumento pa iton kay sige pa yana validation san iba nga mahiapi pa san programa. Actually, kuan, Eugene, ini nga programa, tikang sa pagtikang, nanay gani man la kami nalilisan kay paiba-iba la an guidelines. Dati, diri api, an api na sa 4Ps. So, pag-abot sa karang mga lista, halos api nga tanan na 4Ps. So, sobra 2,000 sadto nga target, nahimo la adto sadto sobra 200. Puro gud man 4Ps nagpakaapi. So, sige sito kara lantugi sa mga lista nira, kay sige man pakakakuan, ma-delist naman. Pero yana sa 2026, sa bag-o na la nira yana nga guideline, nga an ada sa lista nga 4Ps, diri na ipapatanggal. So, kung api ka doon nga 4Ps, tatagan ka na la. Oo, diri na siya disqualified. Mao iton niya. Ma'am, diin ma-access an guidelines? Yaon gad kit guidelines, ambot kon may kopya ak didi. So, okay la, oo. Pero an latest, ako, kay sadto pa, maaro kit san Joshua. Actually, invite ko si Joshua. Kay siya didi an PDO. May uga meeting sa Kapitolyo. So, bagaw ko, dapat adi ka kunta kay ikaw taga-region niya na-represent. Unya, ma'am, kay ikaw na gad la kay maaram man ak, maaram ka. Bako man la kay dali ka la sa pagbaton kay wara man ak angay kalisa, kay di man ako nililista, di ba? So, pero dapat an tawo intindihon liwat nga ito niya mga lista, diri iton tikang talaga sa kung sino ba mag-election sa barangay, di ba? Mag-go against ito sa magkakandidato, nga waray man iton connection, actually. So, an lista, utron ko la, tikang talaga ito sa National DSWD. Di man siya nabase sa survey? Ito daw, NHTS nira sa 2015 pa. Oo. 2015. Tapos, yana, ma'am, di ba? Yaon yana issue kasi, yaon kuno api nga barangay officials. Oo. May yaon api nga teacher. Oo, yaon. So, diin magrereklamo o diin maduok iton nga mga tawo sa barangay nga kila man nira? Si Joshua, pero diri ito di-disqualify. Kasi sito niya panahon sa survey, diri pa man hahon sira sa siton ka stable kan ra life. Kasi babasaranan sito an survey. Oo. Pero yana, di ba, nga mga panahon, wara naman ito nga national housing, diri na ito nira gamiton, CBMS na. So, an aton mga katawhan sa Catarman, may ngani nagsusurvey sa kanan PSA ito niya, kanan CBMS, di ba, an MDRRMO man sini an trabaho ay sa PSA. Magpa-interview sira, kay mao ito na mga magiging baseline data, legal data na sa pagkuha sa mga ayuda nga magka-qualified sa mga ayuda unina nga ihahatag pa sa gobyerno. Kung sugad, ma'am, ito mga API yana nga, sugad yana nga teacher, yaon 4Ps, tapos yaon barangay official. Kung sugad a survey sadto, diri pa sira empleyado. Oo, so dito kay may pira na ka years? 2015, up to yana. Survey. 2015 to 17 ito niya kara NHTS. All data pa iton talaga ito nira. Oo. Okay, parang ito kasi ang nagawas nga. Oo. Nga nano ko kay API an teacher, lugod nga na di man nagugutom, Oo, correct. Barangay official. Pero kung nared man lang sira nareklamo, wala man sa problema. Daupon la nira si Sir Joshua. Siya kasi ang in charge sa Walang Gutom sa Catarman. Ma'am, sayo nga na, siguro sa akla pag-ino-ino na kulang impormasyon. Yana mga assembly, ma-attend man na. Kay paliwat-liwat kasi guidelines. Iton law. Nalilipong kami tikang sa pag-start, sige liwat, sige liwat. So, magdi-dissemination ka paliwat-liwat. Di masugad na ay kabuwaon ni MSWD. Siguro ang DSWD secretary ton, iba pa. Mao na ngani. So, kinahanglanon na guidelines tala para man sa social pension. Yes, ito, ma'am. Parang ito, fix ba doon niya? Mao ini susundon. Kunya man, mga forms man ito nagliwat-liwat. Oo. Sira talaga paliwat-liwat ito. Niya na, hindi la. 2026, dati, diri API na, 4Ps, yana. Kun ada na sa lista nga 4Ps, tatagan na. Di ba? Makalilisag talaga ito. Ma'am, sa sini nga program sa DSWD an Walang Gutom program, nano an target, an primary target sin sini? Sa kada Kay syempre, ang aton permanente, mga below poverty threshold, ganito na ginta-target talaga. Nga tanan nga programa sa DSWD, ato man gud mga poverty nga mga families, mga poor families, mao man gud sa aton ginta-target. Nagkakataon la danay, di ba, kaiha sa implementation sa program, ninaabutan sa pira ka tuig, sanglit, a data nadadaan, pero a programa gina-implementar pala. Kaya sa ito nahitatabo. Oo. Yun. Ma'am, lain pa sa ato kanina ginaristoryahan iton nga guidelines, nano an limitasyon sa sini nga programa? Dati nga guidelines talaga, dapat wara talaga mga 4Ps. Ito, wara pa sira pakakarawat sa An una, an dati nga guidelines. O, talaga dapat wara. Wara ka pa gin-apihan. Ito, sa listahanan ka la nga. Di ba, listahanan, do, nagkuha an, mo ito na NHTS, listahanan ito. An naka-qualified sa 4Ps. So, doon iton talaga ginkuha. Ito nga kanan Walang Gutom. Lugaring daw yana nga implementation. Kay mayaon man, nagsugad man sira an DSWD, si Sir Joshua nga, an ada nga 4Ps, diri na, kay sadto diri nira gintatagan, i-delist talaga na. I-delist. Yana, diri nira i-delist. Tatagan talaga ada, na bago ko man la, sus, mahimo naman ito talaga samok kay 4Ps na, API pa sa Walang Gutom, di ba? Parang ay iba nga tawo talaga mareklamo kay kami lugod kay ihap pa, pobre kami, wara kami ka-API. So, a problema din nawawara tungod kay diri nasasahid an angay sahero na la kunta, di ba? Dapat kun adi ka 4Ps, adi na, didi naman sira. Pero yana, nag-iba na la ta kanra guidelines, ito niya. Bisan kami, pero di ko na gad la gin-inisip kay kanra man iton problema. Ma'am, yana ini mga kondisyones, halimbawa, dapat maging kuan ka, Okay, oo. Yaon gad gihapon, oo. Yaon kita susugad nga education session with him now. May iton sira mga other session nga gina-attenderan an mga beneficiaries. So, iton man la pala yana an activity with the MNOW. Parang education literacy about yan, sa family, about, parang mga nutrition session, parang ganun. Iton pala, required sila sa pag-attend. Oo. Ma'am, kanina may kami nabasa from national nga an Northern Samar kaapi san ikapito san may stunted children, malnutrition. Oo, yan pa, makita talaga. Sayo ba ini san factor nga kinahanglan para buhaton Kaya sayo la ini nga goal san gobyerno an Walang Gutom, an aton malnutrition issues, di ba? Kay diri pa totally man niya na-eradicate tungod ada pa gud an mga pobre nga tawo. So, sayo la siguro ini nga bahin nga makabaton pa sini nga problema sa ato malnutrition. Labi na didi sa aton probinsya or didi sa Catarman. So, siguro this is one of the approaches nga makaiban pa kita san rate san malnutrition didi sa Catarman. Na makakabulig ini kasi an real is goods, not money. Oo. So, mas maupay ngani kay kuan, pagkaon kaysa sa kwarta, di ba? Ako naruyag ako sini nga programa kay diri an tawo nakapot kwarta, diri nira mapiprenda. Pagkaon diretso man, labot la ibaligya nira bugas, karaora na la, di ba? So, mas maupay diri kwarta. Kay sa 4Ps, di ba, damo sa issues liwat. Mga piprenda, pag-abot sa grant, tunga na aga didto sa imprenda, tunga na la kanya. So, parang nawawara gud an Ma'am, ano sa na-stand sa MSWDO? Sa? An stance ito nga nagpiprenda an ETA, Actually, an aton mga 4Ps staff, an adi sa region, na adto pending pa man sa SB. Amon request an paghimo is ordinance na to no to pawning. So, ginhulat na la ito namo kay ma-approve ngani iton magkakayaon gud sin advocacy sa mga barangay para ma-stop ta na an pamprenda san mga ATM sa mga 4Ps beneficiaries. Oo. Pending pa, nandoon pa. Waiting la kami kun Sino mo may sponsors ito? Mali, ang chairman sa service, si Ma'am Jingay. Kung tuman mapalaksi, ano? Adi, ma'am, ini man nga, kuan, halimbawa, ini nga mga na-validate na, nga wara kahiapi pa sa walang, Sa walang gutom. Walang gutom. Maghuhulat la. Maghuhulat sira. Oo. Maghuhulat kay sige yana dugang sa beneficiaries. Oo. So, sa sunod na lat nga redemption, may dugang na lat kuno. Kay actually, Catarman, dako talaga target didi. Nagka-disqualified la tungod kay mga 4Ps sila sadto. So, pira yana an kuan, an beneficiaries sa Catarman? 1,527. 1,527. Sa 55 barangay. Tapos, an aton didi, mga supplier sa kanra, mga local, diri na tikang sa region. Yaon man lat sira proseso sa mga nag-supply, naging supplier sa walang gutom, may man lat sira proseso sa region. Naka-legal process man lat sira. Oo. Ma'am, imo na la mensahe ngadto sa labi na gud di ta maiwasan ang social media, di ta control. Ito, an iba mayaon ito, mima, may masabi lang. Nano imo karuyag igpaabot ngadto sa aton mga igasi-Katarmanon para kunta sa luyo o bumulig kunta sa information dissemination, ada lugod nga ginsusungkutan. Nano imo mensahe para sa kanila? Mara ka basta ayuda, para sa normal ko na gud la reklamo. Hi, ara na kasi didi sa mga reklamo. Immune. Ako la kasi to, kun nano man la din, papasunod sa bawbaw, masunod man la liwat. Akala mo, binuot la ak, di ba? So, para sa aton mga tawo didi sa Catarman, pag-abot sini nga mga lista sa tikang sa DSWD, ayaw na gid right pagreklamo, pero kay kami nasunod man gud la kit kun nano ang ginlulusad sa aton. So, siguro, mag-request na la kit siguro kun yaon pa man kam karuyag ipasabot sa DSWD nga maiya na kam nga waray pa kakaapi sa mga ayuda-ayuda. Kinahanglanon uga ito sa tama lang nga pamaagi, diri kit ito nagpipinamagaw, parang ganon. Ito, may man gihapon manner sa pagreklamo kay kita ipapaabot ta man la it mga reklamo ngadto sa region kasi an aton man la didi role namon is kun nano reklamo, ipa-file namo, ipapaabot man la namo sa naka-assign didi sa region. Para solusyon. Pero sana, ano, ini nga mga angay pa hiapi, kunta makaapi man kay malain gad man ito sa buot, di ba? Na nararamdaman ta man akan rasul sa buot nga sa panahon nga di pa sira 4Ps, di pa sira api sini, malain gad man dito na. Kana man kinakarama kay kakuri sa kamutangan pa yana. Labi yana nga panahon, lahat ay mahal. Di ba? An nagmamahal na la yana, ungod nga mahal. Balitaw. So, nalayo na la kita, no, mga igkasi ko taga Catarman. May open man la an opisina, kun yaon ka, kumadi kam sa opisina, mabulig la sa iyo kun nano kaya maibulig. Ngan si daupon ta si Sir Joshua, kun nano pwede niya mahimo para sa iyo nga waray pa kakaapi. Kay kun nano man niya pamaagi nga allowed kit, ito tutuyangan kit, himuon ta. Lugaring, pag-abot sa limitations, diri kit makaburuot. Oo. Kay may target man gud la ang DSWD sa kada bungto. Akatama, halimbawa, maula ini allocation, ini sa LGU, bubon, maula. Di man gud kit siton pwede gumawas iton. Pero ipaabot ta la iyo man mga sentimiento. Baba mga suol sa buot kay naintindihan ta man sira nga karuyag man la ta na makaapi kay adi ngani bag-o pa maestra, kagawad, kapitan, nahiapi. Pero iton la, iton nga survey la aton intindihon kay sadto pa talaga iton nga lista. Pero ako la lat sa iyo, hangyo, nagkakanda ka ni CBMS. Kanan api ka, pagpaihap ka, kay iba kasi nga tawo, di na pa-interview, kay sulod sa hunahuna, kwarta dayon. So, CBMS, pag-ihap kung pira mga pamilya sa barangay, pira senior citizen, pira PWD, pira, all those data, importante yana nga panahon. Ngani, Eugene, ngatanan yana nga tuminungnong, kinahanglanon mayaon na national ID. Kay an DSWD, ongoing an kanra pagtrabaho sa digitalization. So, an primary ID nga aruon na, unina pa nga mga panahon, an national ID na. Secondary na la iba. Mo. So, ngatanan kit, mag-participate kit, mag-cooperar kit, kun yaon kit mga survey nga ginkakanda. Ayaw kit pag-inisip sin nano-nano kay pag-usad sito naabot an oras, yaon programa, wara ka pagpa-interview, di diri ka api automatic. So, ayaw kit pagpinanduda, di ba nga, kwarta la dayon iyo na. Kun nano an ginaaro sa iyo sa mga survey, ihatag niyo data para you are counted.